anthu ena akumayankhula ngati kuti zaka zitatu zapitazo amadya bwino zonse zimayenda bwino. Tikumadabwa kuti dziko lake ndi lilo limene mmakhala inuyo. Fa mavuto tikumanawo dziko muno sanamberero ayi. Mavuto wakungopitirira. Ndena akumayankhula ngati kuti basi mavuto wangobwera ndi boma ilili. Ayi. Mavuto awawa tinene muona vice president anayamba kalekale. Akakhala katangale ndi ananyanyaso kwambiri mbuyo. Kakhala zonse zokuba kwa adimaki zinanyanya kwambiri mbuyo. Mavuto analipo ndipo anakhala gona. Kusowa kwati tikukwa kunena davu amesewa dai tinene kuti tagumula ndife zaka ziwiri zapitazi ngati. Tala kupempha davu ashino anaonongeka kalekale. Stadium isina mangidwe nthawi ya TPP sikumangidwa ndife. Kumatukusa. Kumakhala ndi mtima kuti mavuto ndi awo kwawo njikapo koma ukhalanso ndi mtima nthawi zino kuti ayi koma izi zokha zamba kutani kodi uyenda bwino. Tikamakhala ndi mtima umenewu dziko la Malawi lidzapita pachani kodi patsogolo. Amalawi tiphunzire. Mavuto amene takumana nawo zaka 26 a vice president ni mavuto akulu kwambiri. Kunona vice president kuna alikota system. Ngakhale pankhana be secondary school pa vice president amasankha mwana nkhata be secondary school yonse ya vice president osapezeka kwa mwana mmodzi wakunkhata ayi. Koma president achakwera bwera zimezo zinatani kodi zinati. Anthu akumpoto amanyozedwa ata vice president. Amali akuti anthu awawa ndi anzeru kwambiri. Ndiye kumangosankhana uko koma kota system inatani indapita. Pali zina zabwino zimene boma ili kutani kodi ndikuchita. Mtima wotsogoza ndi umene umamanga dziko. Osati mulephere kukankhula mavuto ayi. Mavuto mutsinena chifukwa amali mwana osalira amafera kuchani kodi kusana. Mavuto mutiyankhula koma musamanene ngati kuti mbuyo ndiye mmadya masoseji ayi. Tenti nene zoona dziko linalovuta nalowola naloonongeka. Koma tigwirane pamodzi kuti dziko lipite pachani kodi patsogolo. Ife tikudziwa mavuto ndi akulu. Sindiyankhula zambiri pali munthu wamkulu pa. Ndi mawu amenewo mutipempha vice president modzichepetsa ndikupempheni kuti muyankhule ku mtundu wa Malawi. Zikomo kwambiri vice president.